Ale nehnevaj sa, Kuky. Dvihni ešte tú prdelku, poď. Tak, ešte. Ne. Znova. No. Ty si macher. Vitaj. Čau. Usmej sa. Dobre. Áno. Šlo ti to? Nádherne. Áno. Vidíš sa v kamere? Dobre je to? Jaké pekné bábätko tam je. Tak krásne mimino. Áno. Ešte mu niečo porozprávaj. Ten kamoš? Ten bábätko? Áno. Dobre. Zakývaj. Výborne. Pa.